Tithokoza Mulungu maka chifukwa cha tsiku la lero potipatsa moyo wabwino komanso kutipatsa nthawi yoti tiphunzirepo mawu ake. Timayamikira kwambiri chifukwa chati chimene Mulungu adakonza kuti tizidziwa chimene Mulunguyo amafuna kwa ife. Choncho nthawi ino ndi nthawi yoti tipitire ndi kuphunzira kwathu. Phunziro lathu la lero tikhala tili kuona zokhudza kulapa. Mawu akuti kulapa kapena kutembenuka mtima ndi chinthu chofunikira kwambiri kwa ife amene tikukhala ndi moyo pa dziko lapansi. Mawu amene wakuti kulapa kapena kutembenuka mtima amapezeka mavesi ochuluka kwambiri m'buku lathu lopatulika Baibulo, chimenechinso chimatidziwitsa kufunikira kwake kwa kulapako. Tikatengeranso zimene analemba mtumwi Petro, tikamaona pa 2 Petro chapter 3 mu vesi yake ya 9, Petro analemba kuti Ambuye sazengereza nalo lonjezano monga ena achiyesa chizengelezo, komatu aleza mtima kwa ife chifukwa chakuti Mulungu safuna kuti wina adzonongeke, koma amafuna ife tonse anthu okhala pa dziko lapansi tifike kukulapa. Choncho ngati Mulungu sanayitanitse chiweruzo msanga chili chifukwa chofuna kupereka mpata kwa anthu okhala pa dziko lapansi kuti alape, ndiye kuti ngakhalenso Mulunguyo amachioneka chinthu chofunikira kwambiri kuti anthu okhala pa dziko lapansi tilape kapena kuti titembenuke mtima. Pamene tili kuona kufunikira kwake kwa kutembenuka mtima kapena kuti kulapa, tikamaonanso kuyamba kwa kulalikira kwa Yohane uja amene analalikira ku chipululu. Pa Mateyu chapter 3 verse yake ya 2 anayamba ndi maonena kuti tembenukani mtima. Ngakhala analalikira zinthu zochuluka, komabe mawu oyambirira amene Yohane anawatchula kuwauza anthu ndiwoti tembenukani mitima. Komanso tikaona kuyamba kwa kulalikira kwa Yesu, tikamawerenga buku la Mateyu chapter 4 mu verse yake ya 17, nayenso Yesu anayambiranso kulankhula mawu omwewa owauza anthu kuti tembenukani mitima. Tikaonanso za kuyamba kwa mpingo tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu, ulaliki oyambirira umene Petro analalikira adalamulira anthu amene anasonkhana pa tsiku limenelo kuti lapani. Tikamati kulapa kapena kutembenuka mtima ndi chinthu chimodzi chimene chingotitanthauzira ife anthu kuti makamaka tichoke ku zimene Mulungu amadana nazo ndipo tibwere mu zimene Mulungu akufuna. Choncho ngati kulalikira kwa Yohane anayambira mawu tembenukani mtima, kulalikira kwa Yesu anayambiranso kuti tembenukani mitima, komanso kuona kuyamba kwa mpingo taonani kuti Petro akuwawuzanso anthu amene anasonkhana mu tsikulo kuti lapani. Chimenechi chikutionetseranso kuti kulapa kapena kutembenuka mtima ndi chinthu chofunikira kwambiri pakati pathu. Choncho ili ndi phunziro lofunikira kwambiri limene tiyenera kuti ife tikhale nalo kuti tidziwe kuti kufunikira kolapa nkotani. Tikamaona anzathu amene timawerenga mu chipangano chakale, makamaka pamene tili kuphunzira zokhudza buku la Yona 1, Yona 2, Yona 3. Mabuku amenewa amatifotokozera za momwe zinachitikira mudzi uja wa Ninive, mudzi umene unali mudzi waukulu, umene Baibulo limatiphunzitsa kuti unali mudzi wakuti munthu akhoza kuyenda kwa masiku 3. Choncho ngati mudzi umene unali otero unali mudzi waukulu kwambiri. Koma chodandaulitsa anthu ochuluka okhala mudzi umenewu kunapezeka kuti sadafune kuchita chifuniro cha Mulungu. Choncho nthawi zonse moyo mwawo ankakonda kuchita zokhazo zimene zowakomera iwowo, koma osakumbukira za Iye amene anawalenga. Choncho Mulungu ataona kuti sakupindula ndi anthu a mzinda umenewu, choncho Mulungu anaganiza kuti awononga. Koma Mulungu asanawononge adaonabe kukhala chinthu chabwino kuti ayambe wakambirana nawo. Choncho pa chifukwa chimenechi Mulungu anakonza dongosolo lomuyitanitsa mneneri uja Yona amene anampatsa ntchito yoti ayende mudzi umenewu kuti alengeze zokhudza kuti anthu atembenuke mitima. Ngakhale kuti choyambirira Yona adawiringula nayamba kufuna kuthawira kuja ku Tarisi, komabe Mulungu anachita chotheka makapo mukakamiza kuti akapezeke mu mzinda umenewu wa Ninive. Choncho inakwana nthawi imene Yona anapitadi mu mzinda umenewu ndipo anayamba kulalikira monga mene Mulungu adamuwuzira.
Yona anayamba kuwauza anthu a ku Ninive kuti angotsala masiku 40 kapena kuti masiku 40. Masiku amenewa akakwana, Mulungu awononga apasula mzinda umenewu wa Ninive. Koma ngati inu mutembenuka mtima, mudzakwanitsa kuti kusintitsa maganizo a Mulungu pa chimene walonjezacho. Choncho Yona anayesetsa kulalikira monga mene Mulungu anamuzira. Tembenukani mitima, chifukwa wangokhala masiku 40 kapena kuti masiku 40 kuti mzinda umenewu uwonongeka. Koma tamvani chimene chidachitika tikamawerenga mabuku amenewa. Yona chapter 1, Yona chapter 2, Yona chapter 3. Tili kumva kuti kuyambira mfumu ya mzinda umenewu itamvetsedwa za uthenga umene Yohane analalikira, chinamukhudza. Ndipo anayitanitsa ngakhale nduna zake zimene zinapanga kuti akambirane nawo anthu a mzinda umenewu. Ndipo inakwana nthawi imene mfumu inatsogolera mzinda wonsewo kuti tiye tigonje, tilape, titembenukire kwa Mulungu. Monga mudzatidamva kuti mneneri wa Mulungu anali kulalikira za kuonongedwa kwa mzinda uno wa Ninive. Choncho anzathu awa ku Ninive analapa, anatembenuka mtima, anasintha kachitidwe kawo. M'malo mochita zokhazo zokomera iwo, anayamba kukhala m'makhalidwe okomera Yehova. Choncho pachifukwa chakuti iwo analapa, panapezeka chinthu chabwino chimene timaphunzira pakati pawo. Tionepo buku limeneli la Yona chapter 3, tiwerengako mu verse yake ya 10. Ndipo Mulungu anaona ntchito zawo kuti anabwera kuleka njira yawo yoyipa. Ndipo Mulungu analeka choyipa adanenachi kuti adzawachitira osachichita. Tamvani zimene tawerenga mu Yona chapter 3 pa verse yake ya 10. Akuti pamene Yona adamaliza kulalikira zotsatira za pambuyo pa ulaliki umenewu, Mulungu adayang'anira anthu a mzinda umenewu wa Ninive kuti adasiya njira yawo yoyipa, kapena kuti adalapa, adatembenuka mtima. Ndiye akunena kuti chifukwa chakuti anthu amenewa adasintha kachitidwe kawo, Mulungu adaleka kuwachitira chimene adatawachitira osachichita. Adalekacho nchiyani? Adanena kuti mzinda wa Ninive awupasula, awuononga ngati anthu adzapitirira mu mkhalidwe osalongosoka. Koma chifukwa chakuti iwo adalapa, adatembenuka mtima, adasintitsa zinthu. M'malo molandira chilango, adalandira mtendere. Taonani okondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu kuti kulapa kapena kutembenuka mtima chakhala chinthu chofunikira kwambiri pakati pathu mu dziko lapansi. Choncho uthenga wabwino ukamalalikidwa, cholinga chake nkufuna kuti ife titembenukire kwa Mulungu, kukayang'ana chimene Mulungu akufuna kuti ife timuchitire. Choncho titatha kuona kufunikira kwa kutembenuka kapena kufunikira kwa kulapa. Taona kuti kulapa kuli ndi mavesi ochuluka m'buku lathu lopatulika Baibulo, chimene chikuonetsa kuti kulapa chinthu chofunikira. Komanso tamva pa 2 Petro chapter 3 kuyambira verse ya 9 kuti kulapa kwachedwetsa chiweruzo. Maka Mulungu walola kuti asunthe nthawi yoti atiweruze ku dziko lapansi, kamba kofuna kupereka mpata kwa ife anthu kuti tilape kapena kuti titembenuke mtima. Tamva kuti kuyamba kwa kulalikira kwa Yohane anayamba ndi mawu akuti tembenukani mitima. Kuyamba kwa kulalikira kwa Yesu anayamba ndi mawu akuti tembenukani mitima. Komanso tsiku la kuyamba kwa mpingo mu mzinda wa Yerusalemu, Petro amene analalikira adawauza anthu osonkhanawo kuti lapani. Titakwanitsa kuonanso mmene anzathu a ku Ninive kuti atalapa adasintitsa zinthu, pamene papa kuonetseradi kuti kulapa kapena kutembenuka mtima n'chinthu chofunika kwambiri pakati pathu. Koma funso ndi lakuti kodi koma kwenikweni kulapako ndi kutani? Ilinso ndi funso labwino makamaka kuti timvetse kuti kulapako ndi kutani, kamba kuti ngati sitingakumvetse ndi kudziwa kuti kulapa ndi kutere, tikhoza makhala ndi maganizo kuti tidalapa kapena kuti tidatembenuka mtima, koma chonsecho kuli kuti sitidalape monga mmene Mulungu amafunira.
Tili ndi chitsanzo chabwino pamene tiwerenga buku ili la Mateyu chapter 21 mu verse yake ya 28. Pamenepa pali mawu otere: fanizo la ana amuna awiri. Nanga mutani, munthu anali nawo ana awiri, nadza iye kwa woyamba nati, mwanawe kagwire lero ntchito ku munda wamphesa. Koma iye anakana nati, sindifuna ine. Koma pambuyo pake analapa mtima napita. Verse 30. Ndipo anadza kwa winayo natero momwemo. Ndipo iye anavomera nati, ndipita mbuye, koma sanapite. Ndani wa awiriwo anachita chifuniro cha atate wake? Iwo ananena woyambayo. Tsiku lina lake Yesu anafunsa ophunzira wake kuti bambo wina anali ndi ana awiri. Ndipo tsiku lina anapita kwa mwana woyamba nukamuza kuti upite ku munda wamphesa ukagwire ntchito lero. Ndiye mwanayo anakana. Pambuyo pake adalapa napita ukagwira ntchito ku munda kuja. Koma bambo podziwa kuti mwana woyamba adatandula, zinampangitsa kuti apite kwa mwana wachiwiri ukamuza kuti upite ku munda wamphesa ukagwire ntchito lero. Ndiye mwana uja adavomera. Oyamba adakana, wachiwiri adavomera. Koma ana onsewa akuonetsa kuti anasintha maganizo aliyense. Kusintha kwa mwana woyamba adati nini? Sindipita. Atasintha maganizo, adaganiza zotenga zida ulendo ku munda ukagwira ntchito. Pamene mwana wachiwiri adavomera kuti apita, pambuyo pake anasintha maganizo sanapite. Ndiye Yesu akuwafunsa ophunzirawa kuti kodi mwana awiriwa uyu adachita chifuniro cha atate wake ndani? Ndiye ophunzira anayankha kuti oyambayo. Ndizoona okondedwa kuti oyambayi adachita chifuniro cha atate wake, chifukwa chifuniro cha atate chidali choti kumunda kukagwiridwe ntchito. Ndiye mwana amene adakakwaniritsa cholinga cha bambo kuti kumunda kugwiridwe ntchito anali oyambayo. Pamenepa tingadziwe kuti kulapa ndi kutani. Kulapa ndi kubwera kapena kuchita monga mmene mwini wake Mulungu akufunira. Pamenepo ndi pamene tikuti kulapa. Ngati sitidachite monga momwe mwini wake Mulungu wafunira, ndiye kuti pamenepo sitidatembenuke mtima kapena kuti sitinalape. Koma tidziwe kuti ngati talapa tabweradi mu chimene Mulungu akufuna, Mulungu alokonzeka kutikhululukira. Munthu wina amene analemba buku ili la Masalimo, tikamaona buku la Masalimo 34 kuyambira verse 18 akuti, Yehova ali pafupi ndi iwo amtima osweka, apulumutsa iwo amzimu olapadi. Ponena kuti Mulungu amayandikira kwa munthu amene ali mtima osweka, chifukwa Mulungu amakhala wokonzeka kukhululukira munthu amene ali ndi mtima olapadi. Ponena kuti olapadi amafunira kuti ngati munthuyo walola kukhala mu zimene Mulungu afuna pa nthawiyo, ndiye kuti ameneyo walapadi. Kusiyana ndi kukana kubwera ku chimene Mulungu akufuna, koma pakamwa pako umanena kuti ineyo ndikulapa. Pamenepo ndiye kuti iweyo ulibe mtima olapadi. Ndipereke chitsanzo kubwera kukulapa monga mmene Mulungu amafunira. Panali mayi wina amene adakwanitsa kukwatiwa ndi mwamuna amene ali ndi mkazi wake kale. Ndiye kuti mkazi uyu pa chiphunzitso cha Mulungu pa nkhani ya banja adakapezeka kuti walowa pa chigololo. Koma tsopano inafika nthawi imene atamva uthenga wabwino, adaganize iyeyo kuti mpofunika kuti alape. Koma adapita ku chitchalichi china chake, chitchalichi chimenecho chidamuwuza kuti udalakwadi pokhala kuti udakwatiwa ndi mwamuna wa mwini wake. Ndiye mpongofunika kuti iweyo ulape kapena kuti utembenuke ugonje upepese kwa Mulungu. Ndiye zimene anachita mayi ameneyu ku chitchalichi chimene anapitacho, odamuwuza kuti ungokhala ndi nthawi imene timapanga nthawi ya matamando, iweyo ukagudubuzika ukapepesa ukalankhula kuti sindakhoze,
ndiye kuti pamene pa Mulungu akukhululukira. Koma mudziwe chimene mayi atachita monga mwa mwambo wachipembedzo chimenecho, adapezeka kuti atathana nawo mwambo umenewo adakapitirirabe kumagona kapena kumakhala ndi mwamuna wa mwini wake uja. Funso lakuti kodi munthu amene adalapa? Yankho loti sadalape. Chifukwa kulapa taphunzira kuti ndi kuchita kapena kubwera kuchimene Mulungu akufuna. Choncho pokhala kuti Mulungu amafuna mwamuna mmodzi akhale ndi mkazi mmodzi, amafuna mkazi mmodzi akhale ndi mwamuna mmodzi, ndiye popeza mkazi uyu sadakwatiwe ndi mwamuna wake, adakakwatiwa ndi mwamuna wa mwini wake. Ndiye kuti kulapadi anafunika aphunzire kuti kodi Mulungu amafunanji. Ngati Mulungu amafuna kuti mkazi akwatiwe ndi mwamuna wake, mwamuna akhale ndi mkazi wake yekha, ndiye kuti chifuniro cha Mulungu pokhala ndi chimenecho, ndiye mayi ngati amafuna kulapa kuti sadakhoze, anafunika kuti akachoke kwa mwamuna wa mwini wakeyo, kuti iyeyo akachoka ku chigololo chimenechi ndiye akanene kuti ndalapa. Nzimene wa Masalimo aonena kuti Mulungu amayandikira kwa munthu amene ali ndi mtima wosweka, ndipo Mulungu amakhoza kukhululukira amene ali ndi mtima olapadi. Ngati walapadi monga mmene Mulungu amanenera, pamene ndiye kuti Mulungu amakukhululukira. Choncho monga taona kuti kulapa chinthu chofunika, kutembenuka mtima chinthu chofunika, koma kuti tifikire pa muyeso wa chimene Mulungu akufuna pa nkhani yolapa, tidziwe kuti kodi kulapako nkutani. Taona kuti kulapa ndi kuchita chifuniro cha Atate. Monga ana awiri aja, mmodzi adachita chifuniro cha Atate wake chifukwa adapita kukagwira ntchito ku munda wa mpesa, monga mmene Atate wake ankafunira. Monga ifenso tibwere ku chimene Mulungu akufuna ngati Atate wathu, ndiye kuti tikatero talapadi. Tili ndi chitsanzo chinthu china chake chimene tifunenso tiphunzire. Panali mwamuna wina amene sankapembedza. Pamene iye sankapembedza, adalinso ndi nthawi yoti amaledzera, komanso mwamuna ameneyo anali ndi akazi awiri. Ndiye kuti munthu ameneyi anali ndi uchimo maka chifukwa chosapembedza, komanso anali ndi uchimo pokhala nayo nthawi yopita kokaledzera, komanso anali ndi uchimo chifukwa anakwatira akazi opitirira mmodzi. Tsono tifuna kuti munthu uyu alape, abwere mu chimene Mulungu akufuna. Kodi kusapembedza ndi uchimo? Yankho loti inde. Chifukwa Paulo pa Roma chapter 1 mu verse 18 akutsimikizira kuti mkwiyo wa Mulungu ochokera kumwamba uonekera pa chisapembedzo cha anthu. Ngati Mulungu amakwiya kamba kuti anthu sapembedza, ndiye kuti kusapembedza ndi uchimo. Analembanso mtumwi Petro pa 1 Petro chapter 4 mu verse 18 akuti ngati olungama adzapulumuka ndi kuyesetsa kokha, kodi ochimwa ndi osapembedza adzaoneka kuti? Choncho tikaona malemba awa amationetsera kuti kungokhala chete osapembedza kwa Mulungu ndi uchimo. Choncho tikuona bambo amene samapembedza, komanso amakhala nayo nthawi yoledzera, komanso pa moyo wake anakwatira akazi awiri. Tsopano munthu uyu afunitsitsa atabwera mu chimene Mulungu akufuna. Tikamakamba za kuledzera, Paulo analembera anzathu aku Galatiya pa Galatiya chapter 5 kuyambira verse 19. Zimene Paulo walemba pa buku limenelo akunena kuti zidzalepheretsa anthu kulowa ufumu wa Mulungu, koma chimodzi chimene anatchula Paulo ndiko kuledzera. Choncho bambo uyu tikumuona bambo amene amaledzera, zimene ndi chinthu chimodzi cholepheretsa anthu kulowa ufumu wa Mulungu. Komanso bambo uyu anakwatira akazi opitirira mmodzi, kuphwanya chimene Mulungu amafuna. Baibulo lathu limatiphunzitsa kuti Mulungu monga pa chilengedwe anachotsa nthiti imodzi mwa Adamu, anayipanga mkazi imodzi. Chimenecho ndicho chinali chifuniro cha Mulungu poyika muyeso wa ukwati. Komanso tikamalenga 1 Korinto chapter 7 kuyambira verse 1, Paulo walembera Khristu aku Korinto kuti nkofunika zedi kuti mwamuna akhale ndi mkazi wa iye yekha, chimodzimodzinso mkazi akhale naye mwamuna wa iye yekha.
pamene pakufuna kuti anthu tibwere ku chimene Mulungu anakonza kuchokera pa chilengedwe. Choncho tikuphunzira zokhudza bambo wina. Bambo ameneyu anali wosapembedza, amaledzera, komanso anali ndi mitala. Choncho pano tikuphunzira zokhudza kulapa kapena kutembenuka mtima. Ndipo Mulungu alokonzeka kukhululukira amene ali ndi mtima olapadi. Kulapadi ndi kubwera ku chimene Mulungu akufuna. Kodi bambo uyu kuti abwere pa chimene Mulungu akufuna, anayenera kuti atani? Anayenera kuti kulapa abwere ku zimene Baibulo likuphunzitsa. Ayenera iyeyu alingalirepo zakusiya mkazi wake wachiwiri kuti akhale ndi mkazi mmodzi yekha. Ndipo chinthu china chofunika bambo amene achite ndiko kuyimitsa kapena kuleka nkhani yakhudza kuledzera. Komanso bambo ameneyo anafunika kuti ayambe kupembedza. Ndiye kuti ngati wayamba kupembedza, wasiya kuledzera, wasiya mkazi wina ali ndi mkazi mmodzi, bambo ameneyo ndiye kuti adalapa chifukwa adabwera ku chimene Mulungu akufuna. Koma mulichitira umboni wokondedwa, alipo anthu ena mpaka pano amamva ndi kuvomereza kuti kulapa chinthu chofunikira kwambiri. Koma ena a iwo amakhala ndi mtima woti adalapa, koma chonsecho amaledzera, ali ndi akazi awiri, koma chifukwa chokuti iwo amapita kokapembedza amakhulupirira kuti adalapa. Okondedwa, kulapa chinthu chofunikira ndithu. Koma chongofunika kwambiri nkumvetsa kuti kulapako nkutani. Taphunzira za ana awiri amene mmodzi mwa iwo adalapa chifukwa adachita chimene atate wake adafuna. Choncho atate wathu wakumwamba afuna ife timpembedze, tikhale ndi mkazi mmodzi, komanso tisaledzere. Ndiye kuti ngati bambo uyu anali osapembedza, amaledzera, anali ndi akazi awiri, koma tsopano waganiza iyeyo kuti alape abwere mu chifuniro cha Mulungu. Ndikhulupirira kuti okondedwa, ngati kulapa tingakumvetse bwino, bambo amene afunika ndithu ayambe kupembedza, asiye mkazi mmodzi, komanso asiye kuledzera. Otereyu ndiye kuti adalapa. Tili kuphunziranso za munthu wina dzina lake Zakeyu, ameneyo amatipatsa chitsanzo chabwino makamaka pa nkhani yokhudza kulapa kapena kuti kutembenuka mtima. Munthu uyu Zakeyu atatembenuka mtima anapereka zitsanzo zosonyezadi kuti anatembenuka mtima. Tikamawerenga buku la Luka chapter 19, tiwerenga kuyambira verse 8. Ndipo Zakeyu anayimirira nati kwa Ambuye, taonani Ambuye, gawo limodzi la zanga zonse zogawika pakati ndizipatsa osauka. Ndipo ngati ndalanda kanthu kwa munthu monyenga, ndimbwezera kanayi. 9. Ndipo Yesu anati kwa iye, lero chipulumutso chagwera nyumba iyi, popeza Yesu ndiye mwana wa Abrahamu, pakuti mwana wa munthu anadza kufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Munthu uyu Zakeyu anali munthu amene ankakhometsa mitsonkho. Koma tsopano pokhala mu ntchito yake, pali zambiri zimene anazisokoneza zimene atate Mulungu sanakondwere naye. Choncho atamva kuti Yesu Khristu mwana wa Mulungu wafika ku dziko lapansi kudzathandiza anthu otayika kuti ayanjane ndi Mulungu, iye atamva kuti Yesu Khristu adutsa pafupi ndi pamene iye amakhala, adachonoka chinthu chofunika kwambiri kuti aonane na Yesu. Pamene anamuona Yesu Khristu, Zakeyu anasandulika mtima kapena kuti anatembenuka mtima. Monga munthu oti watembenuka mtima anafunika aonetse zipatso za kutembenuka mtimako, ndiye Zakeyu akunena kuti, Ambuye, gawo la chuma changa chimene ndili nacho ndasankha kuti pakati pa chumacho ndathandize osauka. Komanso ngati pa ntchito yanga ndinalanda zinthu mopanda dongosolo, anthu ndiwabwezera. Kumene kutu ndiko kulapa, ndiko kutembenuka mtima. N'chifukwa chake Yesu atamva Zakeyu akulankhula mawu amenewa, Yesu akunena kuti zoona, lero chipulumutso chagwera nyumba iyi. Iyenso Zakeyu pokhala mwana wa Abrahamu, anakhalanso munthu otayika. Mwana wa munthu anadza kufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Choncho kulapa kapena kutembenuka mtima kumaonetsa zipatso zake, kuchoka muzimene sumachita bwino
ndikuyamba kuchita zimene Mulungu akufuna. Kumeneko ndiko kulapa, ndiko kutembenuka mtima. Tsiku la Pentekoste, pa Machitidwe chapter 2, Petro analalikira uthenga wabwino. Atalalikira uthenga wabwino kwa anthu amene asonkhana tsiku la Pentekoste. Anthu anamva uthenga wabwino. Ndipo iwo anakumbukira kuti ifeyo ndi amene tidakhala mu gulu lomukana Yesu ndi kumpereka, chimene chinali chosayenera pamaso pa Mulungu wathu. Chimene chinali chosayenera pamaso pa Mulungu wathu. Ndiye Petro analalikira kuti Yesu jamunampachika uja, Mulungu wakumwamba adamusankha kukhala Ambuye, komanso iye uja ndiye Khristu. Koma inu mudatenga munthu amene kumpachika pogwiritsa ntchito manja osaweruzika. Amene uja tsono adafa adauka, pano padajamuka pa dziko lapansi pano adapita kumwamba, komanso ndiye amene adzabwere kudzaweruza dziko. Chikumbumtima anthu amene anamvetsera uthengawo chinawakhudza kwambiri. Adapachika munthu wosalakwa, komanso ndiye amene adafamo adzauka, komanso ndiye amene adzaweruze. Chikumbumtima chinabwera, anthu analaswa mtima chifukwa cha uthengawo. Ndipo pamenepo anthu adafunsa kuti tichite chiyani amuna inu abale? Ndiye Petro anati lapani, mubatizidwe yense wa inu mu dzina la Yesu Khristu kuloza ku chikhululukiro cha machimo anu. Mukatero mulandira mphatso ya Mzimu Woyera. Tsiku limenelo anthu 3,000 adalapa machimo awo, adabatizidwa kuti machimo awo akhululukidwe. Choncho kulapa kumatsagana ndi uthenga wabwino umene tikhala uli kulalikidwa pa dziko lapansi. Choncho ngati uthenga wabwino ukulalikidwa pa dziko lapansi, cholinga cha Mulungu afuna kuti anthu atembenuke mtima kapena kuti alape. Choncho olalikira tikhalenso tili kudziwa kuti cholinga cha Mulungu afuna kuti anthu alape, anthu atembenuke mtima. Tisakhale ngati zimene anadzachita Yona, anthu a ku Ninive atalapa. Yona adafunabe kuti anthu aja awaononge. Koma pokhala kuti Mulungu adaona kuti anthu aja alapa sadawaononge, Yona anakhumudwa. Kodi ife tingakhale alaliki mofanana ndi Yona? Tingakhale abusa ofanana ndi Yona? Oti talalikira uthenga wabwino, timaganizanso kuti anthu asatembenuke mtima? Tili ndi maganizo kuti anthu akaonongeke? Yankho ndi ayi. Popeza Mulungu afuna kuti tonse tilape, tonse titembenuke mtima, chifukwa ndi chokhacho chimene chitithandize kuti tipulumutsidwe ku chilango chachikulu cha pa tsiku lomaliza. Choncho kulapa kapena kutembenuka mtima nchinthu chofunikira kwambiri. Pa Machitidwe chapter 17 kuyambira verse la 30, Paulo anena kuti nthawi yakusadziwa Mulungu adalekerera, koma tsopano tulero ali nkulamulira pena paliponse kuti anthu atembenuke mtima. Chifukwa Mulungu adasankha tsiku limene adzaweruza anthu okhalamo, ndipo amene adamuyika kuti adzaweruze dziko lapansi adamusonyeza ku dziko lapansilo pamene adamuukitsa iye kwa kufa. Yesu Khristu amene adatifera pa mtanda uja ndi amenenso Mulungu adamuyika kuti adzakhale pa mpando wachiweruzo kuweruza dziko lapansi. Choncho ngati inu ndine tifuna kuti tipulumutsidwe ku mkwiyo wa Yehova, pafunika tilape, titembenuke mtima, tibatizidwe, tikhale mwa Ambuye, kuti pofika tsiku lomaliza pamene Yesu adzayima pa mpando wachiweruzo, chiweruzo cha kwa Mulungu chisadzatitsutse, koma tidzakhale kuti ife tidachitadi monga mmene Mulungu akufunira. Ili ndilo phunziro limene timafuna mtsiku la lero tigawanepo. Taphunzira chani? Taphunzirapo zokhudza kulapa kapena kutembenuka mtima. Ndipo taona kufunikira kolapa kapena kutembenuka mtima mu njira zingapo. Taona kuti chiweruzo Mulungu achedwetsa chifukwa chofuna kuti ife tilape, komanso taona anzathu a ku Ninive kuti atalapa adasintitsa zinthu m'malo moonongeka, anthu aja anapulumutsidwa. Choncho kulapa nchinthu chofunikira abale ndi alongo kwina kulikonse kumene tingamve uthenga umenewu. Mtsiku la lero munali ndi ine Namaan Kammalunje. Tipemphe Mulungu odziwa kudalitsa uthenga umenewu lero nthawi zonse. Amen.